Merhaba Doktor Koray Erdoğan, Asmet Klinik İstanbul. Çok sevdiğim bir hastamla beraberim. Çok zor ikna ettim kendisini video çekmek için. Onun için kendisine önce ekstradan bir teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim Emin Bey her hoş şey için hocam. geldiniz. Çok sağ olun hocam, hoş bulduk. Emin Bey'e bir yıl önce 4017 graft ektik. Bugün de geldi. Bir arkadaşını getirmiş sağ olsun. Ona da saç ekimi planlıyoruz. Nasıl Emin Bey? Süreç nasıl geçti? Zorlukları nelerdir? Yani hocam aslında saç ekimi birçok insanın bence ihtiyaç duyduğu bir şey. Ama karar verme konusunda insanlar genelde gördükleri sonuçları değerlendiriyorlar. Ben de genelde gördüğüm sonuçlardan çok memnun değildim insanlarda. Ama sizin ektiğiniz bir saçı birinde gördükten sonra biraz daha fazla araştırmaya başladım. Ve bir şekilde sizinle görüştükten sonra ikna oldum. Yani gerçekten de saçı ektikten sonra bile sonuç ne olacak diye hep kaygılıydım. Ama bugün soracak olursanız çok büyük bir samimiyetle söylüyorum. İyi ki yaptırmışım. Yani insanın hayatında birçok şeyi değiştiriyor bu. Saç çok önemli bir aksesuar erkek için. O yüzden benim için yani sonuç olarak inanılmaz keyifli. Ama tabii insanların merak ettiği şeyler süreçle ilgili olabilir. Yani bir kere anestezi En zor kısmı nedir bu işin sizce? bence 5. günle 10. gün arasında ilk 5 günde anestezi etkisinden sanırım hiçbir şey olmuyor. Zaten oluyor burası mesela? çok konforlu bir süreç sunuyor. Özellikle anestezi ekibinin olması inanılmaz. Çok Ben doğru söylüyorsun. hiçbir şey hissetmedim yani. O iğnelerden bahsederler hep böyle saç ekiminde anesteziyle ilgili. O çok korkutucu bir senaryo. Doğru. Hiç öyle bir şey olmadı yani. Çok Bizim konforluydu. ekiplerimiz de yakın birbirine. Evet. Arka arkaya operasyon Takip olmuştu. etmiştim sizi de Evet, hocam. önce ben olmuştum, sonra siz olmuştunuz. O yüzden inanılmaz rahattı. Sadece tabii ki orada bir donör bölgede Bir sızlama. bir sızlama gibi. Bak çok güzel bir konuya değindiniz, onu da hatırlatayım. Mesela şimdi 5. günde bazen her hastada olmuyor. Cildi sert olan hastalara daha çok karşılaştığımız bir durum bu. Diyorlar ki doktor bey ilk 5 gün hiçbir ağrım olmadı. 5. günde benim donör bölgemde bir ağrı oldu. Ve insanlar diyorlar ki acaba hani bir şey mi oldu, aksi giden bir şey mi var? Hani ilk günlerde hiç ağrı yoktu, anestezinin etkisi geçti diye zannediyorlar o ağrıyı hissetme. Halbuki alakası yok. Şimdi arkadan aldığınız o foliküllerin ufak delikler açıyorsunuz ya, o delikler iyileşirken, hafif deri iyileşirken büzülüyor. O büzülme de özellikle geceleri kafanızı yastığa koyduğunuz zaman böyle iğne batması gibi hafif bir rahatsızlık veriyor. Muhtemelen tam onu. Muhteşem bir tarif hocam, bu kadar olur yani. Ben çünkü bir de 5. gün olduğu için insanlar bir şok oluyorlar. Ya ilk acaba mikrop mu kaptım, bir şey mi yaptım, yanlış bir şey mi yaptım Ya diye. skorlamak gerekirse 10 üzerinden 4'lük bir ağrı yani. Hayat konforunuzu değiştirecek bir ağrı değil. 10 hastanın birinde oluyor bu da. O da bendim demek. O da o cildi tipiyle. Cildiniz Ama biraz çok sert. konforluydu yani. Onun dışında hiçbir süreçte bir sorun yaşamadım. Ama şunu söyleyeyim, inanılmaz doğal. Evet. Yani şunun ekim olduğunu, bak samimiyetle söylüyorum, ben bile anlamazdım yani ki. Ben hocam berberime 1 yıl gitmedim, 8 ay kadar. 8 ay sonra berberime gittim. Kendisi de içeride yoktu, bir kalfası var. Oturdum, biri söylesin diye bekledim, söylemedi. Sonra berberim geldi. O bile dedi ki yani ben seni tanımasam, saçsız halini bilmesem anlamazdım dedi. Ya bilmiyorum ben mi öyle hissediyorum ama inanılmaz konforlu geçti benim için. Ama çok doğru. Ve bir kere hani sadece size değil yani bu ekibi oluşturan sizsiniz ama buradaki ekibe teşekkür etmek lazım. Her aşamasında inanılmaz nazik, inanılmaz iyi hissettiren bir ekip burası. O yüzden ben çok mutluydum. İyi ki size tanışmışım, iyi ki de yaptırmışım. Herkese tavsiye ediyorum. Bir de sonucunuzu şimdi niye buradasınız? Hem arkadaşınızı getirdiniz hem de bir ikinci seans. Çünkü sonuçta alan genişti. Tepe bölgesini tabii ki tam kapatamadık. O da çok natürel. O da şimdi göstereceğim, paylaşacağım sizlerle ama bir seans, bir dokunuş daha olsa mükemmel olacak. Önce şu ön kısımları bir yakından çekelim. Şu doğallığı insanlar bir görsünler. Hani yok böyle bir gerçekten bu doğallık hakikaten bunu inanılmaz yani hiç kimse anlayamaz bunun saç ekimi olduğunu. Donör bölgenizi de göstermek istiyorum. Tabii. 4000 grad. Ha bu arada 6 ay kadar finasterit kullanıp daha sonradan da bıraktınız. Biraz hafif öne eğiniz. Şimdi görüyorsunuz donörde hiçbir şey yok. Şu tarağım nerede? Heh. Bakınız donörde hiçbir şey anlaşılmıyor ve sanki alınmamış gibi yanlarda keza öyle. Tek problemimiz nerede? Tabii tepeyi tam istediğimiz gibi kapatamadık. Şuralar bomboştu. Biz oraya ekim yaptık. Şimdi ikinci bir seansta yaklaşık 3000 grad kadar bu alana da yoğunlaşacağız. Tabii oraya değmişken de muhtemelen ön tarafa da biraz daha sıklaştırma
Yaparız. Bu önümüzdeki ay içerisinde de bunu planlıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum Kabul hocam. ettiniz. Gerçekten de ben yani başından sonuna bence bir konfor dolu bir süreçti benim için. Bence saç ektirenlerin duyması gereken kısım bu. Yani rahatsız olacakları, kaygı duyacakları hiçbir şey yok. Özellikle ben yani Koray Erdoğan tarafını söyleyebilirim. Başka bir yerle ilgili bir deneyimim yok. O yüzden düşünen kim varsa bence hiç endişe duymadan gelebilirler. Özellikle ben saçın ön çizgisini çok önemsiyordum. Aynen. O bir sanat hocam. Doğru Yani onu söylüyorsun, doğru. o konuda sizi ayrıca tebrik ediyorum. Tabii burada şeyi anlamak lazım hocam. Yani burada ben hep arkadaşlara anlatırken, bugün size bir arkadaşımı getirdim. Ona da anlatırken yani herkes saç ekiyor. Ama burada bunun bilimsel bir nedeni var başarının. Özellikle o keep kalemleri, yapay zeka destekli işte analizler. En ince köklerin tek tek bulunup en öne konması. Evet, birçok konu çok bilimsel altyapılı. Hiçbir başarı bence tesadüfen oluşmaz. O yüzden çok teşekkür ediyorum her şey için. Bu kadar iyi kimse anlatamazdı. Görüyorsunuz Emin Bey, bence siz marketingin başına geçmeniz. Çok sağ olun teşekkür hocam. ederim, çok Çok sağ olun. teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Abi nasıl